sina headuste allikas, eluandja, tule ja ela meie sees ja puhasta meid kõigest roosist ja päästa meie hinged, oh armuline. Püha Jumal, püha vägev, püha igavene, heida armu meie peale. Püha Jumal, püha vägev, püha igavene, heida armu meie peale. Püha Jumal, püha vägev, püha igavene, heida armu meie peale. Au olgu Isale, Pojale ja Pühale Vaimule nüüd ikka igavesti ja kõige püham kolmainus Jumal, heida armu meie peale. Issand, puhasta meid meie pattudest, valitse ja anna andeks meie üleastumisel. Püha tule ja astu meie nõttused oma nime pärast. Issand, heida armu, issand, heida armu, issand, heida armu. Au olgu Isale, Pojale ja Pühale Vaimule nüüd ikka igavesti ja meie Isa, kes oled taevas, pühitsetud saagu sinu nimi. Tulgu meile sinu riik, sinu tahtmine sündigu nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile täna päev ja anna meile andeks meie võlad, nagu ka meie andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast. Sest sinu Isa, Poja ja Püha Vaimu päralt on riik, vägi ja nüüd ikka ja igavesti. Aamen. Lunastab Issand oma rahvast ja õnnistama päris osa. Anna võitu risti rahvale tema vaenlast üle ja kaitse oma ristiga oma kogudust. Au olgu Isale, Pojale ja Pühale Vaimule. Kristus, meie Jumal, kes omal tahtel ristile läksid, kingi armu oma uuele kogudusele, kes ennast su nimega nimetab. Rõõmustama väega meie õigusulist risti rahvast ja anna talle tuge tema vaenlaste vastu, et sinu abi talle ikka rahurelvaks ja võitmatuks võiduks oleks. Nüüd ikka igavesti aamen. Oh kõigis kiidetud Jumala sünnitaja, soostav ja kartusväärne eesseis, ära põlga helde meie palveid, kinnita õiguse kogudust, aita meie rahvast ja anna talle võitu taevast, sest sina ainus õnnistatud oled Jumala sünnitanud. Heida armu meie peal ja palun suurest heldest, meie palume sind, kuule meid ja heida armu. Issand, heida armu, issand, heida armu, issand, heida armu. Meie palume veel meile pühitseb metropoliidi Stefanose ja kõigi meie vendade eest Kristusel. Issand, heida armu, issand, heida armu, issand, heida armu. Meie palume veel oma vendade, õdede ja kogu risti rahva eest. Issand, heida armu, issand, heida armu, issand, heida armu. Sest sina oled valastaja, inimese armastaja Jumal ja sulle Isale, Pojale ja Pühale Vaimule anname meie au nüüd ikka ja igavesti. Aamen. Au olgu Jumalale kõrgese maa peal rahu inimene. Au olgu Pühale ja loomulisele elavaks tegevale ja lahutamatule kolvaimule alati nüüd ikka ja igavesti. Au olgu Jumalale kõrgese maa peal rahu inimestest ja amen. Au olgu Jumalale kõrgese maa peal rahu inimestest ja amen. Au olgu Jumalale kõrgese maa peal rahu inimestest ja amen. Issand, tee lahti mu kuuled, siis kuulutab mu suu sinu kiitus. Issand, tee lahti mu kuuled, siis kuulutab mu suu sinu kiitus. Issand, kui palju mu vaenlasi, paljud tõusevad mu vastu, paljud ütlevad mu hingele, tema Jumal ei päästa teda. Aga sina, Issand, oled mu abimees, minu au ja kes mu pea üles tõstab. Oma häälega hüüa ma Issanda poole ja ta kuuleb mind oma püha mäe peal. Ma heitsin maha ja uinusin magama, märkasin üles, sest Issand toetas mind. Ei ma karda rahva must tuhandeid, kes ümberringi mu vastu panevad. Tõuse üles, Issand, päästa mind, mu Jumal, sest sa oled kõiki, kes ilmaasjata minuga viha peavad. Sa murrad katki kõelate hamba.
Issanda käes on päästmine, su rahva peale jäägu sinu õnnistus. Ma heitsin maha ja uinusin magama, ma ärkasin üles, sest Issand toetas mind. Issand, ära noomi mind oma vihas, ära kahista mind oma tulises vihas, sest su nooled on mu sisse läinud ja su käsi mu peale tulnud. Ei ole tervist mu lihas su viha pärast, pole rahu mu luukontides mu patu pärast, sest kõik mu ülekohus on üle mu pea läinud. Kui raske koorem on see läinud raskemaks, kui ma suudan kanda. Mu muud haisivad pahasti ja mädanevad mu meeletuse pärast. Ma kõnnin väga küürse kummargi, ma käin kurvalt kogu päeva, sest mu puusad on täis põletushaavu ja pole tervist ühtegi mu lihas. Ma olen vaevatud ja maha rõhutud, ma oigan oma südame kohisemise pärast. Issand, kõik mu igatsemine on sul teada ja mõhkamine ei ole su eest varju. Mu süda väriseb väga, mu rammu minust lõppenud ja mu silmade selgus, ka seda pole mul enam. Mu sõbrad ja mu ligimised tulevad mulle vastu ja jäävad seisma ja mu omaksed seisavad kaugel ja kes mu hinge püüavad, rõhuvad mind raskesti ja kes mu õnnetust nõuavad, räägivad tühja ja terve päeva mõtlevad nad kaalusi välja. Aga mina olen otse kui kurteima kuulaja, nagu keeleta, kes ei tee oma suud lahti. Ja mina olen kui inimene, kes ei kuule ja kelle suu ei räägi vastu. Sest ma loodan, Issand, sinu peale, küll sina, Issand, mu jumal, võtad kuulda. Sest ma ütlesin, ärgu saagu vaenlased rõõmsaks minu pärast. Kui mu jalg peaks vääratama, siis surustaksid nemad mu vastu. Ma olen nuhtluseks valmis ja mu valu on alati mu ees, sest ma kuulutan oma ülekohut, olen mures mu patu pärast. Aga mu vaenlased elavad ja vägevamad kui mina ja palju on neid, kes mind ilmaasjata vihkavad. Need, kes hea eest mulle kurjaga tasuvad, laimavad mind, sest et ma head taga nõuan. Ära jäta mind maha, Issand, mu jumal, ära mine mu juurest ära. Tõtta mulle appi, Issand, mu õnnist tegija. Ära jäta mind maha, Issand, mu jumal, ära mine mu juurest ära. Tõtta mulle appi, Issand, mu õnnist tegija. Jumal, mu jumal, vara hommikul tõtta mu su poole, mu hingel on janu su järele. Kui tihti on mu liha sind igatsenud läbi käimatul veetad ühel maa. Nõnda astu mu su ette pühas paigas, et su tugevust ja su au näha. Sest su heldus on parem kui elu, minu huuled kiidavad sind. Nõnda tahame sind kiita ma eluaja, sinu nimel tõstan oma käed üles. Mu hing saab täidetud otse kui rasva ja pekiga. Seepärast peab mu suu sind kiitma hõiskamise huultega. Kui mina sind meelde tuletan oma sängis, siis mõtlema vara hommikul su peale. Sest sa oled mulle abiks olnud ja su tiibade varjul võin ma hõisata. Mu hing hoiab sinu poole, su parem käsi peab mind üleval. Aga need, kes püüavad ilmaasjata mu hinge, lähevad maalustesse paikadesse. Neid antakse hämaga kätte, rebastuseks saavad nad. Aga kuningas on rõõmus Jumalas, igaüks, kes tema nimel vannub, võib kiidelda, sest nende suud, kes ülekohut räägivad, pannakse kinni. Siis mõtlema vara hommikul su peale, sest sa oled mul abiks olnud ja su tiibade varjul võin ma hõisata. Mu hing hoiab sinu poole, su parem käsi peab mind üleval. Au olgu Isale, Pojale ja Pühale Vaimule nüüd ikka igavesti ja halleluuja, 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 au olgu sulle Jumal. Halleluuja, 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 au olgu sulle Jumal. Halleluuja, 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 au olgu sulle Jumal. Paluge rahu, Issanda. Issand teid armu. Paluge Issandat rahu ülevalt ja meie hingede lunastus. Issand teid armu. Paluge Issandat rahu kogu maailmale, head seisu Jumala pühadele kogudustele ja kõikide ühinemist. Issand teid armu.
pühapoja ja tema susu vaga meele ning Jumala kartusega palvetajate ees. Issand heida armu. Palugem Issandat Tallinna ja Eesti ülipühitsenud metropoliit Stefanose, ausate preestrite, Kristusest diaakonite, kõigi kirikuteenijate ja rahva ees. Issand heida armu. Palugem Issandat meie Jumalast kaitstud Eestimaa ja rahva, Vabariigi presidendi ja valitsuse ning Riigikogu ja Kaitseväe ees, et ta neid juhiks ja aitaks ning hoiaks iga vaenlase ja vastase ees. Issand heida armu. Palugem Issandat meie Vabariigi pealinna, selle koguduse, iga linna ja maa ning neis elavate usklikute ees. Issand heida armu. Palugem Issandat head ja tervet õhku, rohket viljakasvu ja rahulikke aegu. Issand heida armu. Palugem Issandat merel, maal, jõus reisijate, haigete, vaevase vangis olijate eest ning nende pääsemise pärast. Issand heida armu. Palugem endile Issandat pääsemist igast kurbusest, vihast ja hädast. Issand heida armu. Aita päästa, halasta ja hoia meid Jumala oma armuga. Issand heida armu. Tuletades meile meie kõige pühamad, kõige puhtamad, üliõnnistatud ja austatud valitseja, Jumala sünnitajad ikka neitsid Maarjat ning kõiki pühi inimesi, andkem iseend üksteist ja kogu meie elu Kristuse meie Jumala hoolde. Sinu hoole, Issand. Sest sinule, Isale, Pojale ja Pühale Vaimule kuulub kõik aukiitus ja kummardamine, nüüd ikka ja igavesti. Aamen. Halleluuja, halleluuja, halleluuja. Varahommikul tõtta mu vaikse poole, Jumal, sest su käed on valvuseks maa peal. Õppige õigust, kes maa peal elate. Halleluuja,
Armastagem vennad liikmeest, valmistagem ette oma lambid, mis hiilgavad heategude ja õige usu valgust, et meie nagu targad issanda neitsid ühes temaga pulmakotta läheksime, sest peigmees annab kui Jumal kõigidele kingiks närtsimatu pärja. Ülekohtuse kogunesid preestrid ja kirjatundjad, oh päästja, kadedusest kihutatuna ja kurjusega sinu vastu kokku ja ässitasid Juuda äraandmisele. Seepärast läks ta häbemata meelega välja ja rääkis sinu vastu ülekohtustele inimestele. Mis annate teie minule, ütleb tema, kui ma ta teie kätte ära annan. Päästa issand meie hinged tema hukkamõistmisest. Juuda mõistust täidab rahaahnus. Ta hakkab vaenutujus õpetaja vastu, peab nõu, mõtleb ära andmist, langeb ära valgusest, pimedust vastu võttes lepib hinnas kokku, müüb ära hindamatult, seepärast saigi tema vilets ärapoomise ja hirmsa surma, tasuks selle eest, mis ta oli teinud, sind issandat ära andes. Päästa meid tema osast, Kristus Jumal, andes patud andeks neile, kes sinu puhta kannatamise auks armastusega püha peavad. Tarkus, kuulge vaga meelega püha evangeeliumi lugemist. Rahvus kõikidega. Hela
sest lõksu püüda. Nad läkitasid tema juurde oma jüngreid koos Herodes lastega ütlema: õpetaja, me teame, et sa oled tõemeelne ja õpetad Jumala teed tões ja sa ei hooli kellestki, sest sa ei vaata inimese isikule. Ütle nüüd meile, mis sa arvad, kas keisrile peab andma pearaha või ei või. Aga Jeesus ütles nende kurjust ära tundes: mis te mind kiusate, silmakirjatsejad, näidake mulle maksuraha. Ja nemad tõidki tema kätte teenari. Ja ta küsis neid, kelle pilt ja kiri sellel on. Nad ütlesid temale: keisri. Siis ta ütles neile: andke nüüd keisrile keisri oma tagasi ja Jumalale Jumala oma. Seda kuuldes nad hämmastusid ja lahkusid, jättes ta sinna paika. Tol samal päeval astusid Jeesuse juurde saduselid, kes ütlesid, et surnuist üles tõusmist ei ole olemas, ja küsisid temalt: õpetaja, Mooses ütles, kui keegi sureb, ilma et oleks lapsi, siis ta vend peab abielluma oma surnud vennanaisega ja soetama sugu vennale. Meie pool oli 7 venda, esimene võttis naise, kuid suri ja et tal ei olnud järglast. Siis jättis ta naise oma vennale, nõnda samuti ka teine ja 3. kuni 7. Pärast kõiki suri see naine üles tõusmisel nüüd, kelle naine nendest 7 peab ta olema. Ta on ju olnud nende kõikide oma. Jeesus aga vastas neile: te eksite, kuna ei tunne kirju ega Jumala väge. Üles tõusmisel ju ei võeta naisi ega minda mehele, vaid ollakse nagu inglid taevas. Aga surnute üles tõusmisest, kas te pole lugenud, mida Jumal teile on rääkinud? Mina olen Abrahami Jumal ja Iisaki Jumal ja Jaakobi Jumal. Jumal ei ole surnute, vaid elavate Jumal. Seda kuuldes rahvas hämmastus tema õpetuses. Aga kui variserid said kuulda, et Jeesus oli sulgenud saduselise suu, kogunesid nad sinna ja üks seadusetundja nende seast küsis teda kiusates: õpetaja, milline käsk seaduses on kõige suurem? Jeesus vastas talle: armasta Issandat oma Jumalat kogu oma südamega ja kogu oma hingega ja kogu oma mõistusega. See ongi kõige suurem ja esimene käsk. Teine on selle sarnane: armasta oma ligimest nagu iseennast. Neis 2 käsus on koos kogu seadus ja prohvetid. Aga kui variserid olid koos, küsis Jeesus neilt: mida te arvate Kristuse kohta, kelle poeg ta on? Nad ütlesid talle: Taaveti. Tema lausus neile: kuidas siis Taavet vaimus hüüab teda issandaks? Issand ütles mu issandale: istu mu paremale käele, kuni ma panen su vaenlased su jalgealuseks järjeks. Kui nüüd Taavet hüüab teda issandaks, kuidas ta siis on tema poeg? Ja ükski ei suutnud talle vastata sõnagi ja keegi ei julgenud, sest päevast peale teda enam küsitleda. Jeesus kõneles rahvale ja ütles jüngritele: Moosese istmele on istunud kirjatundjad ja variserid. Kõike nüüd, mida nad iganes teile ütlevad, seda tehke ja pidage. Aga ärge tehke nende tegusid mööda, sest nad räägivad küll, aga ise ei tee. Nad seovad kokku ränki ja vaevukantavaid koormaid ja panevad need inimeste õlgadele. Ise ega ei taha neid sõrmeotsagagi liigutada. Kõiki oma tegusid teevad nad selleks, et inimesed neid vaataksid. Nad teevad oma palvepaelad laiemaks ja palvetutsud suuremaks. Nad armastavad esimesi kohti võõruspidudel ja esimesi istmeid koguduse kodades ja teretlamisi turgudel. Ja seda, et inimesed hüüaksid neid: õpetaja, õpetaja. Teie aga ärge laske endid hüüda õpetajaks, sest ainult üks on teie õpetaja, teie kõik olete vennad. Ja ärge hüüdke kedagi maa peal oma isaks, sest ainult üks on teie isa, see taevane. Ärge laske end ka kellelgi hüüda juhatajaks, sest ainult üks on teie juhataja, Kristus. Aga kõige suurem teie seast olgu teie teenija, kes ennast ise ülendab, seda alandatakse, aga kes ise ennast alandab, seda ülendatakse.
aga häda teile kirjatundjad ja variserite silmakirjatsejad, et te neelate allalist naiste maja ja silmakirjaks venitate palvetused pikaks, seepärast te saate seda rängema kohtuotsuse. Häda teile kirjatundjad ja variserite silmakirjalikud, et te panete taevariigi inimeste eest lukku. Ise te ei lähe sinna sisse ega lase sisse ka neid, kes tahaksid minna. Häda teile kirjatundjad ja variserite silmakirjatsejad, te rändate läbi mered ja maad, et pöörata kas või üks oma usku. Ja kui see sünnib, siis te teete temast kõrgulapse 2 võrra niisuguse, kui te ise olete. Häda teile te sõgedate juhid, kes ütlete, kes iganes pannud templi juures, selle panna ei loe midagi. Kes aga iganes pannud templi kulla juures, see on kohustatud vannet täitma. Te rumalad ja sõgedad, kumb on suurem, kas kuld või tempel, mis kulla pühitseb? Te ütlete, kes iganes vannub altari juures, selle panna ei loe midagi. Aga kes iganes vannub altaril oleva ohvrianni juures, see on kohustatud vannet täitma. Teie sõgedad, kumb siis on suurem, kas ohvriann või altar, mis ohvrianni pühitseb? Niisiis, kes vannub altari juures, see vannub selle ja kõige juures, mis on altaril. Ja kes vannub templi juures, see vannub selle ja tema juures, kes templis elab. Ja kes vannub taeva juures, vannub Jumala aujärje ja aujärjel istuja juures. Häda teile kirjatundjad ja variserite silmakirjatsejad, et te maksate 10 mündist ja tillist ja 10 ning jätate kõrvale kaalukama osa seadusest, õigluse ja alastuse ja usu. Üht tuleb teha, kuid teist ei tohi jätta kõrvale. Te sõgedate ja juhite, kurnate välja küll sääsed, aga kaamenid neelate alla. Häda teile kirjatundjad ja variserite silmakirjatsejad, sest te puhastate karika ja liua väljaspool, aga sees on need täis riisumist ja aplus. Sa sõge variser puhasta enne karikas seestpoolt, et see ka väljast saaks puhtaks. Häda teile kirjatundjad ja variserite silmakirjatsejad, sest te olete lubjatud haudade saarna, mis väljaspoolt paistavad küll nägusa, aga seestpoolt on täis surnuluid ja kõiksugu roisku. Nõnda paistate ka teie inimestele õigetena, aga seestpoolt olete täis silmakirjalikkust ja ülekuu. Häda teile kirjatundjad ja variserite silmakirjatsejad, sest te ehitate prohvetite hauamärke ja ehite õigete hauakambreid ja ütlete, kui meie oleksime elanud oma esiisade päevil, küll meie ei oleks olnud nende kaasosalised prohvetite verevalamisel. Nõnda te tunnistate iseeneste kohta, et te olete prohvetite tapjate pojad. Täitke siis teiegi oma vanemate mõõd. Teie maaodrastikute sugu, kuidas te võiksite põgeneda ära kõrgu kohtus. Seepärast vaata, mina läkitan teie juurde prohveteid ja tarku ja kirjatundjaid. Ning osade tapate ja lööte risti ning osade viitsutate oma koguduse kodades ja jälitate neid linnast linna. Et teie peale tuleks kõik õige veri, mis on valatud maa peal, õige Aabeli verest kuni Beraki ja poja Sakaaria vereni, kellele tapsite templi ja altari vahel. Tõesti, tõesti, ma ütlen teile, see kõik tuleb selle sugupõlve peale. Jeruusalemm, Jeruusalemm, kes sa tapad prohveteid ja viskad kividega surnuks need, kes su juurde on läkitatud. Kui palju kordi ma olen tahtnud su lapsi koguda, see või kana kogub oma tibud tiibade alla, ent teie ei ole tahtnud. Vaata, teie koda jäetakse maha, sest ma ütlen teile, et teie ei näe mind nüüdsest enam. Enne kui te ütlete, õnnistatud olgu see, kes tuleb Issanda nimel. Pärast seda, kui me eile koos Issanda Kristusega saabusime Jeruusalemma, ongi kätte jõudnud see viimane ja ülev nädal, mille jooksul me oleme kutsutud oma elus selja taha jätma kõik selle, millel pole kohta ülestõusmise salasuses.
Suur ja püha on see nädal. Jeesus, kes oli armastanud omi selles maailmas, armastas neid lõpuni. Lõpuni läheb Jeesus oma armastuses nende vastu. Jeesus ei armastanud inimesi mitte üksnes oma maise elu viimase hetkeni, vaid ta armastas neid ülimal määral, täielikult, täiuslikult ja lõplikult. Ta armastas neid ülimalt. Jeesuse puhul on ainulaadne see, et ta ei tulnud mitte eriliste inimeste, vaid patuste pärast. Minu pärast, teie pärast. Kuidas on võimalik, et juba inimpõlve on kristlased aru kaotanud, püüdes teha kirikust mingit õigede sekti? Vastupidi, kui keegi siin maailmas on süüdi, häbistatud, kastlustest, vaevatud, pöördus, lootuse kaotanud, siis on tema koht just siin meie seas, eriti täna õhtul sellel teenistusel, mis meid kokku toob. Ta on meie vend, sellepärast, et me oleme nagu tema, ei saa me hakkama Kristuseta, et olla päästetud. Vaata päevmees kesköösel. Jumal ei ole minust oma vaisest jüngrist kaugel. Ta on seal, kus minagi. Ta näitab mulle, et ma olen parem kui minu patt. Ainult tõeline Jumal saab niiviisi inimest mõista. Ainult tõeline Jumal saab oma summa kannatustest teha oma armastuse ülima hetke, võttes ristil enda kanda nii meie patu kui meie hukkamõistmise. Sellepärast on ristil enda kanda nii meie patu kui meie hukkamõistmise. Sellepärast on see nädal suur ja püha. Andeks andmises juhatab see meid pühadusele. Jeesuse karmid sõnad kirjatundjatele ja variseridele, mis kõlavad tänases evangeeliumi lugemises, need rängad sõnad rästikute soo kohta midagi sellist ei kuule risti jalamil. Mida rohkem Jeesus kannatab, seda õrnemaks ja halastavamaks ta muutub. Hääl ütleb enne päevmees, tulge välja teda vastu võtma. Ta saabub, ärka mu hing, vaata pulmakoda, see on iluehtes. Kas pulmasaali uks jääb sulle suletuks? On sul riided, millega sina sisse minna? Mu päästja, sellel viimasel hetkel palun ma sinult õli, et leida uuesti oma lamp, mis on kustumas. Ma tean, et olen ära teeninud üksnes keeldumise, sest ma ei saa toetuda ühelegi heale teole, mis oleks minust endast. Ma loodan üksnes sinu halastusele. Vaata, isa, ma ei suuda osta õli ega leia riideid. Anna siis mulle oma õlitasu lõigmata ja tee valgeks minu hingerüü. Sina, kes sa elu annad, mu õpetaja ja mu Jumal. Aamen. Jumal olegu laadne ilma suure helduse pärast ja kustutame üleastumised oma rohke halastuse pärast. Pese mind hästi mu ülekohtust ja puhasta mind mu paatust.
sest ma tunnen oma üleastumisi mu pattud mu ees alati. Sinu vastu üksi päinis olema pattu teinud seda, mis paha su silme ees. Seepärast oled sa õige oma sõnades ja võidad kohtus. Vaata, üle kohtus olema sigitatud ja patus on mu ema mind ilmale toonud. Vaata, sa armastad tõde, ilmutad mulle oma salajast varjatud tarkust. Piserda mind iisopiga, et ma puhtaks saaksin. Pese mind, et ma läheksin valgemaks kui lumi. Anna mulle rõõmustamise ja rõõmusõnumeid kuulda, siis rõõmustavad mu rõhutud luud kondi. Pööra ma pale kõrvale mu pattudest ja kustuta ära kõik mu üleastumise. Loo mulle Jumal puhas süda, juuenda mu sees siiras vaim. Ära lükka mind ära mu palge eest, ära võta mult ära mu püha vaim. Anna mulle tagasi rõõm sinu lunastusest ja kinnita mind oma juhataja vaimuga. Ma õpetan sinu teid üleastujatele ja Jumala kartmatud pöörduvad su poole. Jumal, mu lunastuse Jumal, vabasta mind veresüüst, siis mu keel laulab rõõmsasti su õigusest. Issand, te lahti mu huuled, siis kuulutab mu suu sinu kiitust. Sest kui sa tahaksid ohvrit ma annaksin, põletamisohvrist ei ole sul head meel. Jumala meelepärane ohver on rõhutud vaimu, ja alandatud südant Jumal ei põlga. Tee head Siionile oma head meelt mööda, ehita üles Jeruusalemma müüri. Siis on su meelepärane õiguse ohvrid, ohvrinide põletamise ohvrid. Siis tuuakse härjavesse su valtarile. Lunasta Jumal oma rahvas ja õnnista oma päris osa. Vaata oma maailma peale oma armu ja heldusega. Ülenda õigusulise risti rahvaolu ja läkita meil oma rikast armu. Meie kõige pühama Jumala sünnitaja ja ikka neitsi maale palvetel. Kalli elavat sega ristipäev. Ausõtta taevanist ilmiuta vägede eeskostmisel ning ausa ja kuulsa prohveti, eelkäija ja riste Johannesel, pühade kuulsate ja ülikirjutud apostlite, meie pühade isamu maailmaõpetajate ja ülemike karjaste, Vassilios Suure, Gregorios Jumala sõnaõpetaja ja Johannes Kuldsuu, meie püha isa Liikimaa, Miira linna ülempiiskopi ja Imelini ja Nikolause, Tallinna piiskop Mäntel Platoni ja tema kaaskannataja, Peeter Mäntrite, Nikolai ja Mihhaili ja kõigi Eestimaa uusmäntrite, Tartu püha Preester Mäntris Igori, meie pagana isana Petri Joona, Markuse ja Korneli, mõlanumbri, pühade kuulsate ja ausasti võidelnud mäntrite, meie pagana ja jumalakartlike isade, pühade ja õiglaste issade eesivanemate Jookime ja Anna. Siimeni ja naisprohvet Anna ning kõigi pühade inimeste palvete pärast meie palume sind üle armine issand. Kuule meid patused, kes sind palume ja heida armu. Issand heida armu, issand heida armu, issand heida armu. Issand heida armu, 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 issand heida armu. Issand heida armu, issand heida armu, issand heida armu. Sündinud pojad, mu heldus inimese armastuse pärast, ühes kellega sa oled kiidetud ühtlasi oma kõige pühama, hea ja elavaks tegeva vaimuga nüüd ikka ja igavesti. Kasuta hoolega sulle antud talenti.
meid kümnest neitsist, kes erakostmatu issanda otsust ennestest kandvad. Pühal ja suurel teisipäeval tuletame meelde tekendamissõna kümnest neitsist. Aga veel meist Kristus, ühenda meid tarkade neitsidega ja arva meid oma valitud karjakuka ning heida armu meie peale. Aamen. Jätkem laiskus maha ja võtkem peigmest Kristus vastu süüdatud lampidega ja lauludega ning hüüdke. Kiitke issandat kõiki issandad ja au sulle, meie Jumal, au sulle. Olgu meie hinge asjad rohkelt täidetud armastuse õliga, et me tasumise ajal ostma ei hakka, vaid laulaksime. Kiitke issandat kõiki issandad ja kiitkem Isa, Poega ja Püha Vaimu issanda, nüüd ikka igavesti. Aamen. Kõik, kes te Jumala käest talendi olete saanud, kasvatage selle auväärset armaavitaja Kristuse abiga ja laulge. Kiitke issandat kõik issandad ja kiitkem, austagem, kummardagem issanda, teda laudes, kiites ja ülistades igavesti. Valitseja käsu vastu pani ja tuli see ahju sisse visati, tunnistasid Jumalat ja laulsid. Kiitke issandat kõiki issanda teod. Meie laulame kiites sind Jumala sünnitaja neitsid, kes saab mahutamatu Jumala oma ilusse mahutasid ja maailmale rõõmu sünnitasid. Au sulle, meie Jumal, au sulle. Sa ütlesid ohelde jüngritele, vaevakesest ei tea, meil tunnil issand tuleb kõikidele kätte tasuma. Au olgu Isale, Pojale ja Pühale Vaimule, nüüd ikka igavesti. Aamen. Oh valitseja oma kaarsetava teise tulemise ajal arva mind paremal käel seisvate lammuste hulka ja ära vaata mu hulga pattude peale. Meie laulame kiites sind Jumala sünnitaja neitsid, kes saab mahutamatu Jumala oma ilusse mahutasid ja maailmale rõõmu sünnitasid. Olugem veel ja veel rahus issanda. Issand teid Päästa, aasta ja hoia meid Jumala armuga. Issand teid armu. Tuletades meelde meie kõige pühamad, kõige puhtamad ja ülistatud ja austatud valitsejad, Jumala sünnitaja, ikka neitsid Maarjat ning kõiki pühi inimesi, andkem ise üksteist ja kogu meie elu Kristuse meie Jumala hoolde. Sind kiidavad kõik taevaväed ja sulle Isale, Pojale ja Pühale Vaimule anname ka meie au nüüd ikka ja igavesti. Amen.
meie kiidame sind, meiegi hüüame sind õndsaks. Meie kummardame sind, austame sind ja täname sind su suure au pärast. Issand taeva kuningas, Jumal Isa, kõigi ülalpidaja Isa, issand ainusündinud poeg Jeesus Kristuse püha vaim. Issand Jumal, Jumala tall, Isa poeg, kes sa maailma patu enese peale võtsid, heida armu meie peale. Kes sa maailma patu enese peale võtsid, võta vastu meie palve. Kes sa Isa paremal käel istud, halasta meie peale. Sest sina üksi oled püha, sina oled ainus issand Jeesus Kristus. Jumal Isa auks, aamen. Iga päev kiidan ma sind ja austan su nime igavesti, igaveseks ajaks. Issand, sa oled meie varjupaik põlvest põlveni. Ma ütlesin, issand, ole mul armuline, tee terveks mu hing. Sest ma olen su ees pattu teinud. Issand, sinu juurde tõttan ma, õpeta mind oma tahtmist tegema, sest sina oled mu Jumal, sinu juures on eluallikas. Sinu valguses saame meie valgust nägema. Laota ma armu välja nende peale, kes sind tunnevad. Issand, aita meid sel päeval ennast pattudest hoida. Kiidetud oled sina, issand, meie vanemate Jumal. Kiidetud ja austatud on sinu nimi igavesti, aamen. Sinu arm, issand, olgu meie peal, nõnda kui meie su peale loodame. Kiidetud oled sina, issand, õpeta mulle oma seadmisi. Kiidetud oled sina, valitseja, anna mulle mõista oma seadmise. Kiidetud oled sina, püha, valgusta mind oma seadmistega. Issand, sinu heldus kestab igavesti. Ära põlga oma kätetud ära. Sinu päralt on kiitus, sinu päralt on kiituse laul, sinu päralt on au. Sinu Isa ja Poja ja Püha Vaimu päralt, nüüd ja ikka igavesti, aamen. Tooge oma hommikuparve, issand. Issand heida Amen.
sinu ette kummardasime meie oma hinge jõuga ning palume sind, sirutama nähtamatu käsi oma pühast eluasemest ja õnnista meid kõiki. Ja kui me oleme pattu teinud kas meelega või kogemata, siis anna meile see andeks kui hea inimese armastaja Jumal ja kingi meile oma maapealseid ja taevalisi headusi, sest sinul meie Jumal on vägi arastada ja meid lunastada ja sulle Isale ja Pojale ja Pühale Vaimule. Anname meie au nüüd ikka ja igavesti. Täida meid hommikul oma helgusega, siis me rõõmustame ja hõiskame. Lase meid rõõmu tunda kõik meie elupäevad nende päevade eest, mil sa meid alandasid nende aastate eest, mil me õnnetust nägime. Ja vaatama sulast ja nende kätede peale ning juhata nende lapsi. Kui sa tuled koos inglivägedega aumses, oh Jeesus, sa hea korjale ja kohtuja Jeesus, ära lahuta siis mind ära, sest sa tunned parema käed, aga paremal käel olijad on kõverad. Ära jäta mind patust rikutult, koos sinkudega hukatusse, kaitsa mind paremal käel seisvate lammaste hulka ja lunasta mind kui inimese armastaja. Ja paisku issanda meie Jumala valgus meie peale ja ta õnnistagu meie kätetöö, meie kätetöö õnnistagu tema. Oh peignes, kes sa oled kaunim kui kõik inimesed, sina kutsusid meid oma kulnakotta vajulikule teole. Võta mult ära lubatud heinetud teemud, tehes mind oma kannatuste osaliseks, ehi mind oma auiluridega ja ehi mind oma kuningriigi sööma ja kilgavaks osaliseks. Au olgu Isale, Pojale ja Pühale Vaimule nüüd ikka igavesti, aamen. Issand, usaldab sinu kätte talendi, võta see ainult kartusega vastu, kauple temaga ainult ja kasuks ja ka enda vaestele nii saad sa issanda sõbraks, et sa võiksid seista tema paremal käel, kui ta tuleb auses ja kuulda tema rõõmsat häält. Mine oma issanda rõõmu sisse, lunasta ja tee mind eksinud selle väriseks.
su heldust hommikul ja su ustavust öösel. Püha Jumal, püha vägev, püha igavene, heida armu meie peale. Püha Jumal, püha vägev, püha igavene, heida armu meie peale. Püha Jumal, püha vägev, püha igavene, heida armu meie peale. Au olgu Isale, Pojale ja Pühale Vaimule nüüd ikka igavesti, aamen. Kõige püham kolmainus Jumal, heida armu meie peale. Issand, puhasta meid meie paatudest, valitsejana andeks meie üleastumisel. Püha tule järsti meie nõttused oma nime pärast. Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu. Au olgu Isale, Pojale ja Pühale Vaimule nüüd ikka igavesti, aamen. Meie Isa, kes oled taevas, pühitsetud saagu sinu nimi. Tulgu meile sinu riik, sinu tahtmine sündigu nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile täna päev ja anna meile andeks meie võlad, nagu ka meie andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurja. Sest sinu Isa, Poja ja Püha Vaimu pealt on riik, vägi ja nüüd ikka ja igavesti. Aamen. Mu viletsing, mõtle viimse tunni peale, karda viigipuu maha raiumist ja kasuta hoolega sulle antud talenti. Ole aga see paari jääks Kristuse pulmakoja ukse taha. Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu. Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu. Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu. Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu. Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu. Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu. Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu. Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu, Issand, heida armu. Au olgu Isale, Pojale ja Pühale Vaimule nüüd ikka igavesti, aamen. Kes sa ülem oled kui keerupide palju ausam kui seeravi, kes sa puhtaks neetsiks jäädes Jumal sõna ilmale tõi. Sind tõelist Jumala sünnitajat austame meie. Issanda nimel õnnista valitseja. Kiidetud olgu Kristus meie Jumal alati nüüd ikka ja igavesti. Aamen. Taeva kuningas, kinnita meie õigusulist risti rahvast, tee tugevaks meie õus. Anna tasast meelt rahvastele saada rahu maailmale. Hoia hästi seda püha templit, austa meie isad, emad, vennad ja õed, kes enne meid siit ilmast lahkunud, õiglaste elukohtadesse ja võta meid patukahetseid ja meeleparandajaid vastu kui helde ja inimese armastaja. Mu elu Issand ja valitseja, ära anna mulle laiskuse, meelevihk ja auahtuse ega tühja logisemise vaimu. Vaid anna mulle oma sulasele meelepuhtuse, kannatlikkuse, alandlikkuse ja armastuse vaimu. Issand kuningas, lase mind näha mu üleastumisi, ära lase mind mu venda hukka mõista, sest sina oled kiidetud igavesti. Aamen. Jumal puhasta.
kannatlikkuse, alandlikkuse ja armastuse vaimu. Issand mu kuningas, lase mind näha mu üleastumisi ja ära lase mind mu enda hukka mõista, sest sina oled kiidetud igavesi. Aamen. Au olgu Isale, Pojale ja Pühale Vaimule nüüd ikka igavesti. Aamen. Issand teid armu, issand teid armu, issand teid armu. Õnnista valitseja. Kristus, meie tõeline Jumal, kes meie lunastamise pärast oma tahtel kannatama tuleb, heitku armu meie peale, oma kõige puhtama ema, pühade ausalt ja kiidetud apostlite, pühade issanda esivanemate Joakimi ja Anna ja kõigi oma pühade palvete pärast ning lunastagu meid kui hea ja inimese armastaja. Ja sarnane teenistus ka homme õhtul ja siis juba see nädal on iga päev teenistused, aga neid vaatame sealt nimekirjast. Head